Baśń z Tajlandii. A Story from Thailand. Dawno, dawno temu, once upon a time, była sobie para staruszków żyjąca w małej chatce na skraju pola ryżowego. There was an old couple living in a small cottage at the end of their rice field. Staruszek i staruszka chowali kurkę, która miała 7 malutkich kurczaczków. The old man and the old woman had been raising a hen that had 7 little chicks. Staruszkowie nigdy nie chcieli ich zabijać. The old couple had never thought of killing them. Pewnego dnia jednak mnich przyszedł w odwiedziny do chatki staruszków. One day, a monk came to the old couple's cottage. Staruszkowie pomyśleli, że nie będzie śniadania dla mnicha na następny dzień. Nie mieli żadnego jedzenia, żeby mu zaproponować, a nieugoszczenie mnicha uważano za wielki brak szacunku w tamtym rejonie. The old couple thought that there would be no breakfast for the monk the next day. To have no food to offer to a monk would be considered a most disrespectful thing. Co ugotujemy mu na śniadanie? Zapytał staruszek. What should we cook for his breakfast? The old man asked. A może byśmy tak zabili kurę, a potem sami już wychowywali te 7 kurczaczków? Odpowiedziała staruszka. Why don't we kill the hen and raise 7 little chicks for breeding? The old woman replied. Nie wiedzieli, że ta mała rodzinka kurcząt i kura słyszeli, o czym była rozmowa. They did not know that the little family heard what they were talking about. Kura i 7 małych kurcząt rozpłakały się. The hen and the 7 little chicks burst into tears. Bardzo im było smutno. They felt very sad. Potem pobiegły wszystkie do lasu. After that, they ran away into the forest. Czuły się bardzo smutno, zwłaszcza kura, i powiedziała do swoich małych kurczaczków. Zanim umrę, jeżeli ja umrę, to macie być bardzo dobrymi kurczaczkami i odwdzięczać się za dobroć tych waszych staruszków, za ich opiekę. The hen felt terribly sad, and she said to the little chicks before she died, If I die, you should be good chicks and repay the kindness of the old couple. Następnego poranka kura i 7 małych kurcząt wróciły do chaty. The next morning, the hen and 7 little chicks came back to the cottage.
Staruszkowie już mieli ogień rozpalony i kiedy garnek już był pełen gorącej wody, kobieta złapała kurę i przygotowała ją, żeby włożyć do garnka. The old couple had fire ready, and when the pot was hot, the old woman caught the hen and prepared to put in her pot. Kiedy małe kurczęta to zobaczyły, wszystkie razem wbiegły do ognia. When the little chicks saw this, they ran together towards the fire. I przez ten właśnie uczynek siedem małych kurczaków odrodziło się jako siedem malutkich gwiazd. By their merit, the seven little chicks were reborn as seven little stars. To była ich nagroda za wdzięczność i oddanie swojej mamie. This was their reward for their gratitude and devotion to their mother. A teraz, kiedy spojrzysz w niebo w nocy, zobaczysz te siedem małych kurcząt jako gwiazdy. Now if you look up the sky at night, you can see these seven little chicks stars. Nazywamy te gwiazdy Dalokgai. We call these stars Dalokgai. Konstelacja kurczaków. The Chickling Constellation.